Tikulandireni ndi manja awiri programu yathu ya lero ya Kandimverere, nthawi imene timakhala tikusanthula, koma tsopano mozama, osati pamwambamwamba, koma kulowa mkati kwambiri, kusanthula nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko muno, nkhani zokhudzana ndi ntchito za malonda, kaya ntchito za mmene chuma chikuyendera mdziko muno, ntchito zokhudzana ndi kaya zandale, kaya nkhondo limbana ndi katangale mdziko muno. Zonsezo timakhala tikumaomba mkota, koma tsopano nkumaona kuti kodi apa zidayenda bwanji, apa zidayenda bwanji. Dzina langa ndi Deo Sandram, ndikulandira manja awiri, ndi monga pa nthawi zonse sindikhalanso ndekha, ndimakhala naye mzanga Chawez Banda. Tikulandireni, bambo Chawez Banda, mpulogalamu yathu ya lero ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri, Deus. Phokoso limakhala lochepa koma mfundo zambiri, ndiye motto yathu. Kwabasi. Ife tili pano kuwunikira Malawi nkhani zina ndi zina, koma mozama kwambiri, chifukwa kwinako amangowepula, ife timadeka. Ndezoti iyayi, akutumani akuongolesi, iyayi, kapena ndinu auje na UTM, kapena zimenezozo ife timakhala tibe nazo ntchito, chifukwa ife pano timangonena mmene nkhani zilili, koma tsopano modekha kwambiri, posafuna kuchulutsa kagandiwa. Tsiku la lero tikufuna tiyambirane nkhani yokhudza ndi thandizo osiyanasiyana limene likubwera mdziko muno, kuthandizira dziko lino kuti chuma chake mwina make chibwererenso mchimake. Posachedwa apa taonapo ndithu ndalama mu ndondomeko ya zachuma dziko lino, budget, direct budget support kuchokera ndithu ku bungwe la European Union, bungwe la ku Ulaya. Patatha zaka pafupifupi 12, 12, EU akutiyambiranso kupereka thandizo ku budget ya dziko lino. Zaka 12 zambiri kwa basi. Ndiye lero lino tione kuti chidachitika njani kuti anthu amene wasiye kuthandiza, komanso kuti mathandizo ngati amenewa akutipindulira bwanji ngati dziko. Takhala makambirana kuti kwabwera ndalama zakuti, kwabwera ndalama zakuti, zikupindula? Chawezi, 12 years inachuluka opanda budgetary support kuchokera ku mabungwe ngati EU. Chidachitika ndi chani? Ndizoona, Deus, zaka 12 zambiri kwambiri. 12 years zetu kamba za going back to mwina ulamuliro wa Joyce Banda. Kwa basi. Ndizoona. Ndi kale kwa basi, 2012, 2013 imene tikukamba pano. During the time of Cashgate. Ndi kale kwa basi. In fact, chimene chidachititsa makosana amene wawa kuti asamuke mdziko muno ndi nkhani imene mukukambayo kuti ya Cashgate. So mukhoza kuona kuti patengadi nthawi. Zaka 12 ndi zaka zambiri. By the way, Deus, tinene kuti apa tikukamba za European Union. Mwina ena amaona ngati kuti EU yo ndi munthu wina wache o ndi dziko limodzi. Iya, tikati mgwirizano wa maiko Aku Ulaya. aku Ulaya, ndiye kuti kuli Belgium, kaya kuli Netherlands, kaya kuli Denmark, kaya kuli Switzerland. So maiko onse amene ali mu mgwirizano wa ku Ulaya, European Union, onsewa adaganiza zokuti tiye tinyamuke, tisamathandizenso Amalawi, chifukwa chokuti tikawapasa ndalama zimenezi akuseweretsa, akuwononga. Ndiye ndimafuna ndiakumbutse anthu kunena kuti nthawi imeneyo, excuse me, nthawi imeneyo kudali kabungwe kena kamene amakatchula kuti CABS, CABS, imatchedwa kuti Common Approach to Budgetary Support, kutanthauza kuti wina aliyense amayika ngati kuti kathumba, amakaponya muti mmene, ndekuti maiko onse amene tikuwakambawa, Belgium, kaya France, kaya Britain, of course Britain inachoka kudzera ku Brexit mu EU, ndiye komano maiko amene ambiri amene tikuwatchulawo, kaya ndi Norway, amene amatchedwa kuti the Nordic countries kapena kuti Scandinavian countries, Norway, Denmark, Finland, mukamba za dziko lina Sweden, maiko ngati amene onsewa ndithu, Deus, adali mmenemu kukhala pansi kumene kuti zithandiza dziko la Malawi. Koma itachitika Cashgate, ndalama zikubedwa, anthu angotapa ngati akutapa kaya mtedza kapena kuti akudya tomato. So bungwe ngati lili la EU lidanena kuti ifeyo limodzi ndi anzathu mu Common Approach to Budgetary Support, CABS, tiye tinyamuke, tisiye kuwathandiza Amalawi, anthu osayamika, anthu opanda dongosolo, anthu opanda chilungamo, angosokoneza ndalama. Chifukwa tikamawapatsa Sitikukamba za bungwe limodzi, koma tikukamba za mayiko. Tikukamba za mgwirizano wa mayiko. Mayiko. Europe amati ngati panopa amene ali mkulu wache ndi bambo Rune Skinnebach, amene amatchedwa kuti leader of the EU. delegation. Kutanthauza kuti kuchokera ku Ulayako, mukaona amakhala ndi tsiku lawo. Panopa atha zaka pafupifupi 40 chakuti. Ndikukumbukira nthawi imene ankachita celebrate kuti akwanitsa zaka 40 pakati pa ubale wa EU ndi Malawi, ndachezapo ndi mkulu wina timamuti Michel German, amene adali leader of delegation by then. Kumakhala mbendera, mwina make mbendera 40 chakuti or 50 chakuti za maiko onse aku Ulaya. So tikamakamba zonena kuti EU yabwereranso ku dziko la Malawi kuyamba kupereka direct budget support, sitikukamba za dziko limodzi, tikukamba za maiko oposa 50, maiko oposa 60 amene atakhala pansi nthawi imeneyo mu 2012 2013 adanena kuti yayi, tikunyamuka mdziko muno, tikupita, chuma cha dziko la Malawi sichikuyenda bwino, anthu akungoba, akusakaza ndalama. Ndiye muzaona kuti Deus, kufika tsiku la lero, patatha zaka 12, tikumbukire kuti atachoka a Joyce Banda kuti abwera a Peter Mutharika, from 2014 mpaka na 2020, a EU maiko onsewa sadakhutitsidwebe ndi mmene zinthu zimatani, zimayendera. Ndifake samabwera. Komano kuchokera 2020 kufika tsiku la lero, atakhala pansi naunguza zinthu zina ndi zina, chifukwa kuti mudziwe bwinobwino, a EU ali ndi ma technicians awo, ma technocrats awo, akatswiri amene amadziwa zokuti apapa zinthu zikuyenda kapena sizikutani, sizikuyenda. Ndi atakhala pansi kuchokera chaka cha 2020, mu zaka zinayi izizi, atakhala pansi maiko onsewa, akatswiri awo, maiko amene ma representatives, adayang'ana kunena kuti yayi, kukhala ngati Amalawi tsopano Osati chawezi, mwina anayi process kuti mwina mwake anayipanga observe kuchokera nthawi ya ulamuliro wapitawo kufika pano, mwina yakhala ili continuous monitoring. Ayi Deus, chimene tinganene chonena kuti zinthu zina sizimangochitika popanda exactly. Umafuna umalizise wekha. Deus, chinthu china chilichonse amanena kuti the cause and effect model. Pali china chake chimene chachititsa kuti zinthuzi zifika pamene zafika apa. So kuti muonesetse, iwowa pali ndi zinthu zimene amachita observe. Chingerezi akamanena kuti there are parameters of observance or for observance zimene amayang'ana. One, amayang'ana public expenditure. Two, amayang'ana observance of public finance management, PFM, kuti kodi mukusatira ndondomeko zakagwiritsidwe ntchito kwa ndalama za Malawi? Public finance management imakamba za the rules, ma regulations, amayang'ana ma systems, ma processes, ma procedures. Kodi tikayang'ana ku PPDA, Public Procurement and Disposal of Assets Authority, tikayang'ana kodi kumeneku kagwiritsidwe ntchito ka ndalama mukuziyang'ana zikuyenda motani? Kumeneku a EU ali ndi representative amene amayang'ana kuti kodi ku PPDA zinthu zikuyenda motani. Apita akafufuze, timati Public Audit Act, apita ku National Audit Office, akayang'ane kuti kodi boma likapanga spend, kodi ma auditors amapita kukapanga audit kuma district councils, apita akayang'ane ku ma ministries, kuma departments, kuma parastatals, kuma agencies aboma. Zonsezi amaunguza, Deus, kuti aone kuti kodi zinthu zikuyenda bwino. Now ukakamba kunena kuti mwina make idali process, indeed idali process, koma sitingangonena kuti process iyo yakanika kwa zaka 12 kenako yangotheka lero chifukwa chokuti idali process. Ayi, zimatengeranso political will. Amene akuyendetsa dziko tsiku limenelo akuyendetsa bwanji zinthuzo? Ndipo mukhoza kuona kuti a EU masiku amene apitawo adalankhulapo. The reason why I had to bring this line so nthawi zambiri mwina anthu amanena kuti yayi, izi zimukumalizitsazi zidayamba pakanthawi, amakhala kuunika pakanthawi. Zitukuko zina anthu amanena ya zitukuko zimene zizi adayamba ndi auje, adapanga initiate ndi auje, inu mungomalizitsa. Manena kuti izi zachitikazi si chimodzimodzinso kuti mwina make zidayamba pakanthawi, chifukwa kuti enawo the previous government had put in place ma systems abwino. Ayi. Apapa ndi awawa, they just building on what was already laid down as a foundation. Ndikuyankha, ndikupasani funso la direct, tisachedwesanepo apapa. Inu ndi ine ndi mboni kunena kuti IMF ndi ECF yawo adanyamuka, adapita. International Monetary Fund, amene ali whistleblower, amene ali referee, amene amapanga, amapereka, pa Chingerezi timati amachita lend credibility, kunena kuti chimodzimodzi, Deus, iwe ndine, pali munthu wina wachitatu, ine sindikundziwa, ukundziwa ndiwe. Munthu uja afuna azabwereke ndalama kwa ine. Inu munena kuti achawezi uyu pa Chingerezi amati uyu ali credit worthy, mukhoza kumbwereka, adzatani? Adzabweza. Adzabweza. That's the role the IMF plays. IMF imanena kuti ku Malawi, maiko amene mukufuna kuwathandiza mukhoza kupitako. Musayiwale, IMF ananyamuka akudandaula kuti ku Reserve Bank kunali misreporting, kunali cooking of figures. Idachitika mzaka ziti? 2017, 2018, imene chipani cha DPP chimachita ma cooking of figures. Pali ma issues akabambe amatchulidwa, kuli amwanamveka amatchulidwa, ma issues ngati ati, ma issues ngati amenewo. So sitinganene kuti zangochitika, zatengera kuti IMF ija iyambe yabwera. Musayiwale boma lapanoli. Koma si IMF adapangitsa kuti IMF achoke, si boma lapanoli? Ndizomwe ndifuna kunena. Boma lapanoli litabwera, lidapeza kuti pali mabanga, pali kuthimbirira, pali kuthimbirira, pali mabanga, zinthu sizikuyenda. Ndiye boma linena kuti ife takhala tili kunja kwa nthawi yayitali. Zimene amachita awa a DPP wa, ife salitani, zisatikhuze. Tifuna tiyambenso mwatsopano, tifuna dziko la Malawi libadwenso mwatsopano. Ndi ananena kuti ifeyo mutilole, iyi program ya ECF ndi IMF tikuyikhansula, ife tifuna tiyambe mwatsopano, Anthu amanena kuti chifukwa kumachitika zinthu zosayenda bwino. Zonse ndingomaliza. Ndi adayikhansula ECF, ndi kuchokera 2020, 21, 22, ECF yabweranso 2023. Now Deus, kuti ndikuyankhe funso lako, IMF ku Reserve Bank kudachitika ndithu audit. Adachita bungwe lija amalitchula amati Ernst and Young. This is a bridge, I think ndi yakunja. Adapanga Ernst and Young, adapanga kafukufuku, adapezadi kuti ku Reserve Bank kudali nyasi, zinthu sizimayenda. Ndifuna ndauze anthu akawerenge page 40 ya financial report ya Reserve Bank of Malawi, akapeza kuti Reserve Bank idavomereza kuti tidasokoneza, tidalakwisa zinthu zina 2017, 2018, 2019, tidachitadi misreport. Ndipo page imeneyo imachita kuneneratu ya 2023 financial report. Ena amayitchula amati amakamba nkhani yokhuza statement of financial position kapena kuti balance sheet yawo ya Reserve Bank of Malawi inkaonetsa zinthu zaboza, mpaka anakapanga correct that particular anomaly kuti IMF ikhale satisfied, achite consider kuti abwerenso kuno ku Malawi. So chinthu china chimene IMF adanena nthawi imene, Deus, tangophatikiza nkhanizi, adanena kuti ku Malawiko tibweranso chifukwa chokuti one, pakuoneka political will. Amene adali governor wa Reserve Bank of Malawi munabuchosa chani, munabusunthako, zikuonetsa kuti muli ndi kufuna kodi zinthu zisinthe ku Reserve Bank of Malawi. Two, mwapanga institute a forensic audit, forensic audit yoti ikafufuze zimene zidachitika ku Reserve Bank of Malawi. Zina mwa zimene IMF, Deus, inkayang'ana zinali zinthu ngati zimenezo, kuti 2023 abwerenso anene kuti ECF program iyi tatani, takupatsani. So ndimafuna ndikulumikiza, Deus, sorry, in 30 seconds. Ndimalumikiza kuti musayiwale, kubweranso kwa IMF sikuti amangotipasa ndalama ija, koma iwo amanena kwa maiko ena ngati EU kuwauza kuti ku Malawi kuja kukhala ngati zinthu zayamba kutani, kuyenda. So kubwera kwa EU sikuti zangochitika, zatengera wina wache kupanga zinthu molondola ngati mmene zachitikira. Kwenikweni chimene mabungwe amenewo amafuna kumayiko ngati Malawi chacha, amafuna chani? Nkhani imene makambayo, Deus, ndionena kuti uzaonesetse chimene amafuna kuti public, kumalawi kuno tili ndi malamulo amene amathandizira kuti chuma cha boma chiziyenda. Lamulo loyambirira amati Public Finance Management Act. Lamulo limeneli kodi mukulitsatira? Ndikukumbukira ine kuti m'mbuyomu bungwe la European Union lomwe likulikamba tsiku la lero, pali consortium imene imatchedwa kuti EU LUANAR komanso ECAMA. ECAMA ndi Economics Association of Malawi. A European Union amapanga fund this particular consortium. Muli akatswiri aku LUANAR, muli a ECAMA amene ali bungwe loyima palokha la ma professionals amene amathandizira kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Now iwo chidwi chawo anatitenga ife mpaka tinapita kusalima, tinakagona mu hotelo, kudya bwino, mafuta kutithirira. Ankafuna atolankhani amene amamvetsako za chumazi. I was one of them, fortunately. The emphasis yawo a EU inali pa observance of the Public Finance Management Act, kuti kodi mukati public finance management, atolankhani mmayimvetsetsa? Kodi ndi gawo lanji limene mmatenga kuti muonesetse kuti akatswiri kwathu kuno Malawi komanso boma likuchita zinthu zolondola kuti zinthu mdziko muno ziziyenda bwino? So Deus, a EU amayang'ana komanso mabungwe enawa ndi maiko ena amayang'ana mmene chuma cha boma chikugwirira ntchito, makamaka zinthu zagulu. Chinthu chimodzi, Deus, chimene chandiuza mu mtima mwanga, 30 seconds. Chinthu chimodzi chimene chandiuza mu mtima mwanga tsiku la lero kuti ndikuona ngati a EU akuti abwere aone, ayang'ana, akayang'ana public finance management, ndiyesa ayang'ana mmene public sector investment ikuyendera, akayang'ana misewu ija, akayang'ana njanji zikupangidwa zija, akayang'ana zipatala zikumangidwa, sukulu zikumangidwa, akayang'ana ma library aja, ndiyesa akukhutitsidwa kuti. Kukhala ngati chuma cha bomachi pakali pano chikuyenda chani? Chikuyenda bwino. Deus, izizi sizinangochitika. Pali zambiri zimene anthu awawa amayang'ana. So ndimafuna ndinene kuti anthu awawa amapanga ma test, amachita ma objective reviews. Ndi anthu oti alibe interest ina iliyonse other than kuthandiza Amalawi kuti apange chiganizo chonena kuti tiye tilipasenso dziko la Malawi 55 million euros, imene ili 107 billion Malawi kwacha, directly mu budget mwawo. Azipanga kukha chiganizo mmene atayigwiritse ntchito. Si zinthu zamasewera, zatengera wina wache kupanga zolondola kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Chabwino, we'll be right back. Tipumire kaye, timwe kaye madzi. Tilandirenso gawo lotsiriza la program imeneyi ya Kanimverere, nthawi imene timakhala tikusakatula nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi miyoyo yathu. Lero lino takhazika kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi thandizo la zachuma limene limakhala likubwera mdziko muno kuchokera ku mayiko osiyanasiyana. Chawezi, nthawi timapumirira nkuti ndikuletsa pang'ono, ufuna kuti uyambe kulankhula kuti kuli kubwera kwa thandizo ngati limeneli ku dziko la Malawi kutanthauza chani, kuthandiza bwanji budget yathu? Mwina mukanakhala kuti mwayiona newspaper amene yalembedwa. Yes, because I think abagamba unena kuti we are Pali deficit. Yeah, but deficit about 500 yawo billion miyezi yochepa chabe. Basitu, yankho malipeza. Mwanena kuti boma likunena kuti kukhala ngati pali chibowo, ndalama zathu za budget zikuperewera ndi about 574 billion. Now awa EU, yankho limene ndifuna ndikuyankhe, anthu azimvetsetsa zinthu zinthu zophweka uzimvetsa, koma azitsata mapulogalamu ngati amenewa amene amathandizira kuti zinthu ziyazimvetse mosatani, mosavuta. Boma likunena kuti ifeyo budget yathu ya 2023, ya 2024 2025 ikuperewera ndi 574 billion Malawi kwacha. Sabata yomweyi a EU akuti ifeyo tikupasani directly 107 billion Malawi kwacha, kutanthauza kuti 574 minus kapena muchosere 107. Chimene chimatanthauza chimenecho, kutanthauza kuti ndalama iyi, Deus, tilowene mkati pang'ono anthu amvetsetse. Mukazamva boma likubwereka, boma limabwereka chifukwa chokuti ndalama zake za mbudget zikutani? Zikuperewera. Zikuperewera. Kawiri kawiri ndalama za boma zimaperewera chifukwa chokuti boma lili ndi amene amatchulidwa kuti ma statutory expenditures kapena kuti compulsory spending. Kawiri kawiri zimenezi zimakamba za ma pension, ma gratuities, ma wages komanso ma salaries a anthu. Izizi zimatchedwa compulsory kapena kuti statutory chifukwa chokuti boma silingachite postpone. Antchito awo mu civil service, mu public sector, sizingatheke mwezi kutha kenako boma likulembereni kalata kuti achimwene, mbadikira, ndalama zanu muzalandira mwezi wa mawa kapena mwezi winawo. Zikapezeka. Usanduka mlandu, chifukwa chokuti munthu wa ntchito wa boma akati wagwira ntchito, mwezi uliwonse amayenera atani? Alipidwe. Chimodzimodzi pension ya anthu amene adachita retire, akangoti mwezi umenewo ndalama akuyenera kuti alipidwe pa 14, alipidwe. Komanso kaya pamakhala lump sum, kaya pamakhala 50%, kaya pamakhala withdraw, tikapita kaya ndi kuma terms ena ndi ena, zonsezo zimayenera kulipidwa on demand. On demand shall mean mwini wache akati wazifuna. Ngati malamulo akufuna miyezi 3 yatha, malingana ndi lamulo lasopanoli, amayenera kuti ndalama zijatani? Apereke. So boma limati ndalamazi zikuyenera ziperekedwe, koma ife tilibe, nditipanga bwanji? Now boma, knowing kuti silingachite postpone chifukwa iyi ndi statutory expenditure, iyi ndi compulsory expenditure, boma limathamangira ku banki, likabwereka chani? Ndalama, lisokerere pa chibowo chimene chija. So zina mwa zimene zimapangisa kuti boma lizibwereka ndalama zimakhala ngati ziti? Zimenezo. Osati maulendo, Osati Deus. kuyendayenda. Chifukwa there's been public outcry kuti ayi, anthu awa they are extravagant. Mukati kuyendayenda, munena ngati president. President akuyendayenda paliponse, Ansala ndi yakuti, Deus, kupita kunja. Tamvetserani. Ansala ndi yakuti State House or state residences mu budget imo ili ndi allocation yake. Allocation ya ku State House, ku state residences, ili mu budget imu. Ndiye kuti akamati akupanga budget, mayendedwe, Kaya ndi ogwira ntchito ku State House, kaya ndi za security, Komano mwene zimavuta zonse Joyce. zimakhala zili momwemo. So ndalama imakhala Zimavuta. kuti yamayendedweyo ili kale budgeted for Zimavuta mu state Chawezi. residences allocation kapena kuti vote. Zimavuta Chawezi. Pamene anthu samvetsa mpati. Zimavuta Chawezi, zimakhala zonena kuti a president akamayenda, so ndi State House team yokha imene imayenda. Kumakhala Minister of Health nawo samakhala kuyenda. Kumakhala Minister of Local Government nawo samakhala Chabwino. kuyenda. Ndiyeno- Onse kumakhala kunena kuti onsewa Aku health yo, aku health yo, ku health sikumakhala budget, kaya ndi kumini kuja sikukhala budget. Ndoti mwina makhala budget amankhwala atapa kumankhwala kuti tenti Ayi. tipite. The issue is this: izizi nkhani ya budget anthu azimvetsetsa. Department iliyonse, agency iliyonse ya boma imakhala ndi budget, ili ndi mbali ziwiri, amati development budget komanso recurrent budget. Tikakamba za development budget, is about development imene mukuchita. Kaya mukufuna kumanga chipatala china, ngati kuli ku maphunziro mufuna kumanga ma buildings, ngati kuli ku transport mufuna kumange misewu, imeneyo ndi development budget. Koma tikakamba za recurrent budget, ndi ya fuel, stationary, zinthu zimene zimabwerabwera, recurring things. So budget iliyonse caters to or for these two things, development komanso recurrent budget. So kuti ndimalize, Deus, manena kuti anthu asamanene, azimvetsetsa zinthuzi. State House or state residences imakhalapo kale budget yawo. Chaka chino kayapasaka ndi 44 billion, I don't even know. Yomangoyenda. Osati kuti yoyendera. Kumene kuja kumakhala kuti kuli ogwira ntchito, kumene kuja kuli maoffices, kumene kuja kumapita alendo, kuli security, china chilichonse chimene chimachitika kumene kujako, budget yache imakhala kuti ilipo ndikale. So Deus, manena kuti boma limabwereka chifukwa chokuti pali chiboko. Komano ndimayankha funso lako kunena kuti ulendo uno, chifukwa chokuti a EU ayamba kutipatsa ndalama kupita ku budget kuja, ndiye kuti chipinjo cha boma chomapitapita m'mabanki kukabwereka ndalama chiyamba kutani? Chiyamba kuchepa. Chingerezi yake amati fiscal consolidation, chifukwa chonena kuti the fiscal deficit is narrowing, kapena kuti chipinjo olo vuto kapena kuti chibowo chayamba kuchepa, chifukwa chokuti budget ija katikati budget ya 6 trillion, a EU aponyako 107 billion, World Bank iso imatipasa masiku ano, IMF ilithandiza, kaya African Development Bank nayonso ilithandiza. So zinthu ngati zimenezozo zimathandizira kuti budget ija ikhale ndi space, chifukwa Chingerezi yake amati fiscal space. Chabwino. Ndiyoti pakhala kampata pang'ono kuti anthu azipuma, ndalama ziyenda bwino. Pofuna kuomba kota kuti thandizo limeneli lisalipulumukenso, boma litani? Funso labwino, Deus. Lichite bwanji? Chifukwa likhoza kutipulumukanso ndi mmene tikuchita zinthu zathumu, likhoza kutipulumukanso. Ndizoona, Deus. Kuti lisalipulumukenso thandizoli, what should government do? Choyambirira ndikozongonenapo kuti we have to be prudent, we have to stick to the plan, be accountable, be transparent. Tikangotero, tiyesetsa kuti nde kuti tichita consolidate ma gains. Ndinene mchichewa, mwanena kuti thandizo la EU ndi mabungwe ngati World Bank, for World Bank is IMF, World Bank, confidence imene tawina ku international community, for iyi is a vote of confidence. Zikusonyeza kuti bomali zinthu zina zake, angakhale Amalawi patali sitimaona, koma zikusonyeza kuti zinthu zina bomali likupanga bwino. Mavuto, ine ndimanena, Deus, samalephera. Mavuto, Evison Matafale anayimba nyimbo yakanena kuti umphawi palibe angaugonjese, amaugonjesa ndi okhawo amene aligone pa misesa ku HHI, kuna Malimwe, kumalabada, kaya ndi madera ena. Kumanda. Kumanda. Chichewa chimene tikutanthauza chimenecho. Umphawi palibe amene angaugonjetse, mavuto palibe amene angagonjetse, amakhalapo. Koma there has to be my efforts already. Tiziyang'ana, Angereza amati silver lining. Tiziyang'ana silver, kodi chabwino nchani pakatikati pa mavuto? Deus, ni makamba anoya kuti a EU akubwera kumene abwerako, a World Bank kumene abwerako ndi direct budget support, African Development Bank yatipasaso makobiri, tikukamba za IMF, chilipo chimene akuona chimene bomali chabwino likutani, likuchita. Sizinangochitika. So I'm trying to say kuti pakatikati pa mavuto akutha kuona misewu ikupangika, njanji zikuchitika, sukulu zikumangidwa, zipatala zikuchitika. Titani? Titani? Kuti lisapulumuke. Muchingerezi ndinena kuti prudence, stick to the plan, be transparent, be accountable, show them that you can handle their money prudently and carefully. Chimene tinazoona kuti. Tisaonese extravagance kapena kuti kumwaza ndi kuwononga. Tiye tigwiritse ntchito ndalamazi mwa mzeru, tikhazikike ku plan imene takonza. Spend within the means. Tichite monga tikupezera. Osati ngati mmene zikuchitika panomo. Iyayi, pano zinthu zili bwinobwino, chafuna chani? Anthu kuononga ndalama. Ayi. Kumayenda maulendo matani. Anthu sa Deus, nkhani imene tizayikambe sikoma. Chabwino. Chachikulu chimene tingachite, tiye tipange spend bwinobwino, tisaononge ndalama. Tiye tipereke report ya ndalamazo zimene atipatsa, kuwauza kuti ayi, ndalama zimene munatipasa zija, izi zimene tachitira. Tikatero tidzakhala ndi kuthekera kuonesetsa kuti mayiko amenewa amene ali mbungwe la European Union kapena kuti mgwirizano wa EU akhala convinced kuti yayi, Amalawi tikapasa for a start 107 billion, akuonetsa ndalama ija akhoza kuyigwiritsa ntchito, chifukwa chonena kuti thandizo litu, Deus, lakhala likubwera, koma ataona kuti zaka 12 zapitazo padali kuononga, adasiya kutipatsa kuti izikapange ndoko. Chimodzimodzi mwana wa sukulu, iyi ndalama ya fees ukalipire, mwana uja wapita kukamwera mowa, wakagulira kaya ndi ma iPhone, wagulira kaya chake. Kenako makolo mmati, "Okay, zimene tichite, sitizikupasa, tizikalipira tokha umene kuja." Ndi zimeneto amachita. Koma ulendo uno wanena kuti yayi, anthu wanda akuluakulu, they can manage their own affairs, they are a sovereign state. Ngati tifuna kuwathandiza bwanji, let them determine their own aspirations, azipanga zinthu zawo, tiyapatse the benefit of the doubt kapena kuti tiyakhulupirire kuti akhoza kupanga zinthu mwaokha. Ndifaka EU abweranso, World Bank yabweranso, African Development Bank yabweranso, IMF yabweranso, akukupasana Malawi izi, muzipanga monga mwakufuna kwanu, koma chomwe tikungofuna ife, mutionetse ripoti, ndalama musaononge, zinthu ziyende bwino. Koma emphasis, Deus, ikhalapo kuti zinthu zikuoneka kuti zikuyenda bwino. Awa makosana a EU, World Bank ndi anzawo kubweranso zaka 12 zitadusa sizinachitike mwangozi, zatengera wina kumtundaku kupanga zolondola kuti azungu amenewa oposa 40 50 abwerenso abe kutithandiza. Chabwino. Mwina pamene tatsani mphindi 3 zenizeni kuti titsirize programu yathu lero yakanimverere, timafuna mwina titaonako, tingolowako mwina pang'ono nkhani zimene zikuchitika patakali pano, nkhani zokhuza kalembera wa zisankho amene wayamba Lolemba pa 21 October 2024. Maboma angapo monga Salima, Nkhotakota, Karonga, Ntchisi, Machinga, Chitipa, Mzuzu, Neno, Phalombe, Balaka, Mulanje. Ine ndapitakonso kudedza kumalirana, ndaona ndithu anthu akulembetsa. Bungwe la MEC likulemba anthu mukaundula odzavota chaka chamawa. Zamba bwanji mukuona kwanu? Ayi, In 3 ndithu, minutes. Zikuoneka kuti zinthu zayamba bwino. Malipoti amene tikumva tikamawerenga ma social media mu ma conventional Osaiwala minor issues. Sizimalephera. Ngati ku Salima akuti center ina yonse yasowa, sikutani, sikupezeka. Koma ndithu naona mayi Annabel Mtalimanja adathamanga komweku kuonesa utsogoleri, adathamanga kupita konko chifukwa inali issue yayikulu, si minor imeneyi, sidali yaying'ono, inali yayikulu. Anathamanga konko kusalima, anapita kumene kuja kukaona kuti yayi, angakhale kuti center yonse yasowa, koma pali center pafupi ndi pamenepo. So center imeneyi angonena kuti yayi, pano pa tent inene kuti anthu amene azalembese pano akangolembesa pa center imene ili apopo. So tikuona kuti vuto limenelo analikonza mwasanga, anthu asakhumudwe, asakhale frustrated, anthu asataye mtima. So analikonza vuto limenelo mwamsanga. Koma nkhani imene Yavuta ndi ya ma ID. Ya ma ID. Zili pali zimenezi? Nkhani imeneyi Za ma ID. Nkhani imeneyi, Deus, ni nkhani yovuta kuyikamba kwache, komano nkhani imeneyi yachokera patali. Tonse tikudziwa kuyambira chaka cha 2017, chaka cha 2018, nkhani ya ma ID adakhazikitsa ndi makosana a DPP, kunena kuti aliyense amene akuyenera kuti afuna akavote ngati nzika yovomerezeka amayenera kuti azikhala ndi ID. Ndipo zimenezi ndi zimene zinabweretsa bungwe lija la National Registration Bureau, kuti tizilembana anthu akufa, kuzikhala ma death certificates. And Munthu birth akamwalira, munthu akamwalira pakhale certificate, munthu akabadwa pakhale certificate, banja likakhalapo pasamangochitika ntchatho chabe yayi, ukwatiwa kwa DC. And that was a good initiative. Exactly. Ndipo ineyo, Deus, nthawi ina, let me give an admission, izizi za ma IDs sizinali za Peter Mutharika, sizinali za wina aliyense. Ine ndi buku lina adalemba Bingu, adalemba kuti "From Poverty to Prosperity". Buku limenelo adalemba Abingu. Izizi Abingu adazilemba m'buku limenelo 1993 ali secretary wa COMESA. Ndi pamene naziwira zoti oh, idea iyi adabweresa ndi Abingu wa Mutharika. Ndi buku limenelo ndikoza kukuonesani. La blue la chikutiro. It has got about 560 something pages. Buku limenelo ndili nalo ine kwathuko. Tsiku linaso ntapita kukabayisa COVID-19 ku BCA, mukumbukira COVID-19 akuyamba kumene, ndalipeza pa shelf pa Bakili Muluzi. Mpaka nanafusa acheya, buku ili anandipasa paja Bingu wapanga launch, tidasekaseka mepa. Ndati okay, buku labwino kwambiri. So I'm saying kuti nkhani ya ma national IDs sidayambe ndi a Peter Mutharika, sidayambe ndi Achakwera. Nkhani imeneyi, idea imeneyi ili mbuku la From Poverty to Prosperity, adayambisa ndi Abingu. Adalemba buku limeneli 1993 ali chairman, ali secretary wa COMESA nthawi imeneyi. So ndimanena kuti tikamakamba tsiku la lero, it's a very good idea. ID ija ayilumikiza ku mabanki, ayilumikiza mzipatala, ndi zimene Bingu amafotokoza amene mja. So tsiku la lero wina akamazuka kumanena kuti ID isagwiritsidwe ntchito, kumene kunkulakwitsa, tikhalanso tikubwerera mbuyo. Deus. Sakuti ID isagwiritsidwe ntchito, koma akunena kuti mwina pakhale zina zowonjezera apart from the ID. Deus. That's the argument. But anyway, I think mwina tisakhalizike kwambiri fa nkhani ili m'bwalo la zamilandu ndipo the court is supposed to make its ruling on Friday. Mwina imene tiyedzeke. Koma mwina make potsiriza penepene tione ntchito ya zipani ndi onse okhudzidwa pa zisankho komanso ndi madera atsopano ovutawa, a MEC apange bwanji kuti anthu adziwe kuyenera kupita mwachangu kwambiri, Ndiye in 30 sesa seconds. One minute nimalize. Deus, mzona Deus, chachikulu chimene bungwe la MEC lingachite kuti kusakhale voter apathy, aonesetse ayende m'mamidzimu, apeze kaya ti mabungwe ta media, kaya ma civil society organizations. Anapezeka kale. Agwire nawo ntchito, amemeze anthu. Asadikire kuti kalembera afike, koma awuziretu anthu kuti kalembera akubwera. Mawayilesimu awadziwise anthu, akalembetse anthu ambiri. Kuphatikiza apo, zipani za ndale, ndaona president adapanga statement kupereka, kuwauza national address, kuwamemeza Amalawi kuti Amalawi, tiyeni chonde tikapange exercise ufulu wathu ovota ovotera anthu akumtima kwathu. So zipani za ndale, atsogoleri, a MEC ali ndi udindo, komanso inu ndi ine Deus amene tili ozindikira pang'ono, timadziwa kufunika kovota. Tiye tiakumbutse abale athu, akazi athu, azikulu athu, makolo athu, agogo athu m'midzimu, tiyeni tonse tikalembetse. Moposa apo, a National Registration Bureau, Deus, akunena kuti pa senta iliyonse imene a MEC ali akulembetsa, iwo ali pati? Ali pomwepo. Ndipo ntchito zimene akupanga pambali pamenepo ndikuonesesa kuti amene chiphaso chawo chidang'ambika, kaya nambala inafufutika, akuti iwo akakufunsani mafunso ndipo akakuthandizani mpaka akakuchitani identify. Mukalembetsa, mukaundula, mudzavota nawo chaka chamawa. Chachikulu, nyamukani, pitani kuma centers kumene akulembetsera. Dziko ndi lathu, tisankhe atsogoleri akumtima kwathu ayendetse dziko, tione zinthu ziyenda motani. Chabwino. Kusankha usatenga nawo mbali pa chisankho ndi kusankha kumene umakhalanso munthu kuti wasankha chisankho china, chifukwa ngati susankha kutenga nawo mbali pa chisankho, ndoti wasankha kunena kuti atsogoleri olakwika amene amavotedwa pa mpando ayikidwe pa mpando. Dzina langa ni Deus Sandram. Tikumanenso sabata mmawa mpulogalamu ina yakanimverere. Mwakoma nonse.